wakira bia umwancho murigereria ase ritukiriga ria Jumatano yichi tariki 5 mutinyoiga ogatano ona gatatu. Karibu sana na inde enokugania kwa una kwa bokire kore bia kubwate afya ngia ase ritukiriga ekira ongo kwarigane rinde tunyare gusanga naye kurubono wika chinsa nyecha rero mambi aiga asomurubiriga obwetwane eyagetembe. Karibu sana annemoneke tokurigereria arali agenderere gwateka kura ase binyoro au kura ase mangana gisiasa amangana ali abwateraneti abagukonyo na boigo amangana ya magendero ase chinsemo chionsi tokorigereria orugongo rwa Gusii na boigo nonye isiko ya Gusii. Karibu sana nchenkoro kwa Matilda Obaigwa Havila Akariri konekia kwanyore chivichaniro gi asinchira engekirano ukegima nakero ungo chakra asensemo yekionga umancho murigereria umusawo yomo wemiaka ayayigatwa nigo bono anyalite gusiria obugima bwaye magiga yogotigerwa chingoma chintindi ekiro anyalite gutoka kare ne chombe ibere echo cyanyalite wose chombe ibere echo cyanyalite koibwa ayayiga nigakorekana ase chinsemo chekenyaro kya ria marube gutoka sameta mokwerero ime bunge ya bubasi county ya Kisii nekiro bono oyo iberetwe chombe chiga bono akoro ase chinsemo chari ondonga ase ward ya Kiambu county ya Kisii ose ase ebunge ya Nyaribari chache nero bono kirakoerera niko chombe cyanyalite kubora nekira chirigia kuika chikanyara kusekero achirigia tachigo chinyora nigo bono chache tugutuka ase ensemeyo ya bubasi korende mubiro nyagusira nigo rosetigwe ase chinseme chicharia marube na kuikiwa ase nkendu na abanyanyimbo bensemo ya Itumbe. Umurikito Daniel Ontiri norobotiuru ebikore byoboibi wetuko nigo berekanire comment kana namuna sama tukabwango iga no muweka no muya ni chombe chiga chigotebekana kuibwa kurwa sekenyero kiario ndonga ime ya Kiumbu butuko bugokira rero yachigotoka asensemo ya bubasi ime ya county ya Kisii korengana no mwenyene umusae Dickson Orare wikachinsa isano cha butuko chombe bado nao chalinga sobweri anigacha komanya igoro yuwe wega chinga kyaboka goche gukama chombe cyane cyasirete kuru butuko bogoche gukira bana mambi wika saa 5 cha butuko no cyale achi kuboka bana mambi na yaranchiyo naenda ke munali ke opi nata ino mugambeni oboka anate unga chatokiri Nyambunde embwa akale ko monda na kura lindega antuke ngombe yatoka gochenjire ya Nyambunda kubatekana nayo omosa oyiga otaramanyekana wemiaka yegatwa nigo emambia yelituko lya lero asusurwa gwika gosiri bugemo bwaye kubatekana ne chingoma chibyuge korwa sabamenyi abo balenge no burobo nene sirituko lya lero mambia abantu baboka bali koni amabera ga mabera ngoni barasepara abanyoro umuntu okorukuru muina ne chiombe ibere ekero batema kumubori nga yokoru tachietigo iraneri biya wanza gutama ekero anza gutama abantu abo bakura ekero bakura abantu bacha bange ekero bamuminyokia omoiso bone ekero bari komochi muna bagototebi tanyare tigokwana nga nere ningo nande nga yare koire chiombe nabo abantu abo ekero batwara no burure atari gokwana nari banza bamwaka magena bamuita bateba ebikore by'ubwibi betu byetirwe n'ekingaki ase chingaki chicho boigo abasae basigetwa gukora emirimo na koragira kurwase bigeri byabo ase kenyureke gyeito twakurye emyaka gusenere nganga emyaka 30 tutana kugwo bukurumyobo nange bono iga ntwa bagaka twagochi twasieke yangombe ni twarontagete nange cyake ko bokigwo tuko neto kikobwa cyambe cyebirukya ntotageti nyatwakanye kirabona bagaka ketwagotire iga twatebye na abona mbuja twakogota bona nje ko cyaka kubwo butuko na kuyikyano abangina bakakura ndotige irikende nonya matoke mugundu oboibi boichire kerase basaya babake bamindo oncholelia tiga twende mugundu toliyango ebitoki byaito bikorwesa magoka ya umwana okurukuma muro oyiboye buronge n'ekinguru cyane yasaka mwameso n'ekinguru yanda mugondo onyatori kimugondo kale kwande se yomina kwa bya sotali litukebyo ko bwago kuruma erende nande sikomwa tikasera kadi tikakona kutusumbwa mubero ni gurusi wa sensemeyo n'abanyimbo begetaseni Itumbe go ikase nkendo ase chiombe cyo cyakobwa nabo bisa babanyimbo wikase getaseni ya Kenyerere
ikigotoka ime yaitumbe ase bunge abo basi asobosi bwa Nyasaye ni makosa na asobosi ichikoriense na tena ni makosa nkurubathire gataseni kya gatembe litrene nguruko Daniel Untiri gutigara ime ye bunge yo ya bubasi kaunti ya Kisii niko ya mate mukuru ase kinyoro kya musaria bono ere no moichano magega yenibo yabo gosaganwa nonya nechinyomba chabo ogosambwa wao kwana no morikito Gilbert Kobi niko bono banyale tukwera buna ya mate yo niko yabereke wasari gukuru ase enseme yo ase amotuka mange bono nganigo batatakiri ase chinsemo icho amarimo ase orogongo rwa Gusii abeire n'engencho n'omusingi yokorete igitano ase okungusanana mono ase chimbebe okoena na chinamba okubagana amarimo gweterana ase abana bamo bayigo chinsemo ao na boyigo obonie egento kerere ebina gutokao ebinge by'amarimo ase chinyomba cyobona cyebina kira ase orogongo rwa Gusii Nyamira amona Kisii ensemo yabwase ase tukoria rero nigo tokomonyoro mungina Rusia Kerubo Makori nigo aichanelete ogo otabobokerwa gukunganyigwa akorwa bwoye asa obokonyi bwa bene bono yaikire ngaki na esekire iga manya konyoro omonto gocha ogonte bingandu bori mu bwana bona ara inkumeti ngakaki batatagurire kinyumba igotokorara isiko mokoga nyumba tole otogoika magoro abatwasangerekana gatwabere nyumba abantu baeta bokia baratobutole metu Kulingana na tagene tibuna obokonyi burwase serikali ase ngenche serikali yeyo nero itaramokonya gwikira bono serikali ere moteba nganere serikali nere yatorure serikali teri yande nere bagotenene nsemo abantu bagotagura ikinyumba familia yiga nigo barente twe bokinya egesaku ase kenyore kiga gusasa omucyo yiga aso murubirio obwe omusingi bwe koro kyo mugusi aso musubati utabwati bana bamura bakoretwa omusubati bwatabana mura bache kogororo kigesaku no mu makubiara tabwate bamura agatorenta no tamenyete no Julius Onsare Omboi no mwana bw'omungino oyo obeire kagukwanira omusingi bwa yonsi okonia kunganya gocha Tanzania ase emyaka emenge ase okuigwana akwarenge gwake mwanya bantu kulenda taja sokulikirana ase bono banyorerese yenkongu mama alikuwa na osaeka mbili kiasi ya shilingi 27 akatoa 10 kikabaki 17 tunaongokea hizo pesa achaliba Olengana nere omuntu baoneretie obuli muchinga kichinkoro pero seirie chitaito did ase abeire kagutumika abisi yo mudisi modiyo abachiwa mona bakonyi babo onyara ko baga kubaseli ambanya ko bakonyoreke ni kiabo kumbe hizi pesa wakati tulikuwa tumeomba amefanya maliba ya kupita pita kutoa toti otiti akatoa toti otiti yote akonaye 3 na sisi hatuna. Sasa tukienda kotini yeye anachua vile anafanya na anaendelea kufuneka ile mambo. Anafuneka inasinda yeye kesi tena amerudia mimi akanisinda. Sasa hii kesi ya eka 2 alichukua eka 8 samba lote na akasema atakabia sisi 4 kwa 4. Yeye achukue 4 na sisi awachie sisi 4. Abanyanyimbo ekero aigete gwa koroboti nigo bamuseretie ase asabire omwMCA bwensemo ya Masige East Jacob Bagaka na omugabana bwi county ya Kisii Simbara tiko bakonya ase ngencho no bakura sorogongorwo kwenda police station kupika ripoti wakasema hiyo hatusikii wewe wakanifukuza kutoka huko mimi nikakuja tu nikakaa hapa aka hali saa hizi sasa. Kwa hivyo tunaomba serikali kubwa ile inasimamia Kenya itusaidie kuruhusu hii neno vile alikuja. Unaona mama kama huyu mzee anaenda wapi? Nyumba yake ndio ile imewekwa chini. Sasa mama kama huyu hakuchua sambe liuswa, hatukuenda tuweke sei huko landi, hatukuenda tuweke sei mahali alichukua samba, pesa achatoa, sasa anachukua hii samba bure. Kuruhusu pesa. Kwa hivyo tunaomba Simbarati akiwa akisikia maneno hii atembelee hii samba Jacob Bagaka, batembelee hii samba baone kenye naendelea hapa. Endemero asorgongo rwa Gusii yabeire buna ekenyabororo ase mibere y'abantu ase ngencho yairire kisegi kobao wetana okonene na amagima y'abantu gusira liboria linene ndiryanga ngo ikaliriri ayayiga aragenderere ase okungusana kwa mari mukora abasorgongo rwa Gusii ngoribotiria Getembe TV kurwa sekenyoro kya Nyamiyobo umusalia sub location kurwa sensemo ya Nyamache obasi a constituency county ya Kisii Maritana Gilbert Kobi
mwancho murigirira ngokwira wika county ya Nyamira ikira bono abana siasa na boigo abarai baburi gwiko basira abare ababugia chingero na boigo abana musiki kurase orogongo rwagusi ayega nigo arenge okwanwa chinsemo cha mocheno gotoka meye wodi yerigoma kitutu masaba county yo ya Nyamira nekira bono barenge gusekati yababugia omusiki chingero banyarite gwikirana ase umoyiga bwoko mwanya oyoro yo mwabo oyonyare gusiria onyarite gusiria bugimba bwayo kumanyakanete buna Enoch Gisore naboigo nekiro baerete gatime chando eri babeire bagwetera ase ensemo oyogotera naboigo okubugia chingero nemono ase orogongo rwagusi buna umurikito Polycarp Okara agotumanya ase orobotiro kubwatia nase omoyogoyo iga bwebiriro oyu bareta abantamo ababugia amona abanyakenyero kurasi nseme chiga cha mochenwa eli kumulera omubugi naboigo moteli aseleta Enoch Gisore orwenyo oyu buya omanyakanite buna enyakaruga bono buna Gisore twale kumuruke Nyakaruga yani EAKF iga bwata matera elisio zipyo mutu umura riga tanga te kunangero kitega gotera chire ko dicha monyonjo chonzi ni toka ne chamiriri na boko nyanga tutera lingo butaka obeka ndoro lakini otera ngero yani igano muntu liko muhimu sana twasirire egati ababugi obekera nasaja iganigo batogirie nyagusira koba omuntu wanchiteke gusi ekyo atumeka buya asogotera matera yabateri bande imiyagusi igintu kyareko gokya bange Gisore no musani nando mwana musiki kana jage to musiki ntumira ntenere kango ki sauti amanda ngotera arenge ekora kana ni no motare kugura YouTube kwenye teracha tote abani umanda ibo asomo yogoyo igani gabana muziki abaiga abanyara ko babagwa isokya na koralia obomega ti abana muziki ninjire yemo era abairire barabuka abanyene kwegendereria nare guru changamoto yamo naki tikatubwaterane ntobasa ko nyorane kero kyo bokongu tikatubwaterane kero kira nekia amakweri bunaya igongo batebya ng'ababuyi ba minto tigatobege ntekemo naende gintu nataka tusirie ukugambana kina kigintu mono kia retiro bokongo n'abantu mbare tugwate bari chipromota onyakuru je tugwana inanyarebe mono aheta kunya kumwira mangana ane ng'ori ari gurita kunyara uta ukoraki ere nandu china bonkunyara nakigeko geraro musani one igo bono ababuyi gaki tigatu tuigwane na tujamo tutiga mangana yo mono matana itokote banga ukugambana asinsemo yende niko bagende ko bakubulia mashabiki kwani kibinango basira bale chingaki bale moyo elio pegendererie lika lyokugambana abantu ba minto more especially amashabiki eito n'abana muziki wanzi omwana omina nyorebe problem nazora nyora ndutu amenyanya gitari mambya komarago amatera ya naraba na siasa bagotumia baba chumbe kamara nje muita abana muziki mono ekero gwateriro gotera gwakani ndebyo tere limo ukanye miaka 5 na ndote kumurigi kakikibase chinchi saine omwelio yeni ko bagende ko bakubulia bana siasa kwene kibunango babeka bali buya enyorekana na matera mange nigo bakonyara ko bakoyatera na nechinga kichechi campaign kolinde batigara bachandegete abana siasa positive etoko cha kubika namba bono tobatebi oyo gatero mwana musiki ani mwana musiki ndo gatero mwana siasa ataraka nubeseroje kaine etoko tangana into sababu toko tero kanye miaka 5 nani nunkora seru more bibiti kwaganya miaka 5 bono mama ya kubika mata abanga bana musiki aba babu atigoti nabona nyori na sababu na kanit no kwigena ng'abana muziki batkunyara ko bakwiguyigwa kurasoro ngo rwagusi eli banyara ko bakwigendereria ase amagimabo aliki yigantere telibina musinya bumbuli urwanya chenge igandigera ginko ripoti getasene ke wanjete ke gatembe kurasti nseme chiga chamo chenwa imeye ewadiga yerigoma ebunga yabo gututu bamusabe county ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp Okara
na nayo mwancho murigereria gwetera ukubwaterana nigo bono sector ya baremi ane muno bari abatugi bechinsu bono banyare kwenekia nabo igo gucengera rigesa rirerigia kuroiga ase county ya Kisii nabo igo bakwana na barike bamangana maye nigo banyarire kuboria serikali ya county enyare wesona ne na gusira ebyombe bunebyo elio kogendera komenta endagira gose komenta rigesa ane muno ase amangana yokoreta chinsu aiga ase county yeiga umuriketo Dipon Asanya no roboti oro ebyombe ao nigo bigenderete konyora maigerio igoro y'oburemi elio gukinya ekerengo gy'okuibura endagera ekyombe kyababuraka kurase county ya Kisii bona bagokeire okwama kwa bokuya anena sokogesa ligesa ligija lyobotugi chinsu. Hii siku ya leo tumekuja hapa ku mambo ya samaki. Walikuwa kina mama hawa watima wameweka samaki hapa, lakini imekuwa tayari. Sasa leo wamekuja ili watoe hiyo samaki waende kutumia na wengine wauze. It's one thing I must commend this group because through their own discussions they agreed that we now need to embark into an activity that can generate income, but it's also an activity where themselves can actually be the market. Omukyobo bwokubwaterana nigo koba ogosemeria gwokonyora eng'ere yabo ya keralituko nabo igo gukinia ebirengererio. Hii kazi ya kina mama wanafanya hawa watima ni kazi nzuri, ni kazi inaweza saidia hao wanatafuta pesa ya kujiwezesha. Wako na watoto wengine, wako na watoto wadogo wanaenda shule, wanataka mavazi, wanataka chakula, hawana. Kwa hivyo hii samaki itaweza kusaidia. Kama siku ya leo wakiuza hii samaki itasaidia hao. Indeed that by people coming together their efforts can actually bear fruit, which is a strong motivation not only to this group but other groups that could be working together. Sometimes there are few challenges here and there, but those should not discourage them. They must focus on the bigger picture, which is success of their project and personal growth through group work. Nonyana bekyombe kelikere nekirenga kyogokina na kogania obokoreri obuya kurwase serikali gobono bagenderete gosegetwa kwelika anena sekadi ya SHA engana bonera chiko bagi kubakonya kubaguswerie gurube ekero banyorire omuchando boburwaire. Always have a card. This is very important because we realize that you can create some fund, but when health issues or sickness strikes, you find all those resources are utilized and people go back to square one. So by having the card, it sort of safeguards the family resources because in the process of sickness, the card is able to take care of the hospital bills as they continue with whatever business or activity they were engaging in. Okobolia gochia ase serikali bono nogosire byombe bingabune biga binyare kwegendereria asobwamo anene ase chama techichire no konyora wainse eligo nchureria amagima ye chama techiabo. Tunaomba hii serikali hii kama inasikisa vile tunaongea isaidie hawa kina mama, isaidie hawa hii wapate kuongeza samaki nyingine, na tuna kazi nyingine wanafanya kama kazi ya kulima mboga. Shida iko ni ile ya madawa, hawana pesa ya kununua madawa. Kama saa nyingine leo wakisika hii samaki watapata pesa ya kwenda kununua madawa ili wapate kunyusia hao ile mboga. Kuripotiri kitaseni kiao kiagetembe kuroiga se county ya Kisii elia nenkoro kwa Dipon Asanya. Mancho murigereria ngokoirania ase county ya Nyamire bunge ya West Mugirango nigo bono abamenyi bago tumeka epara ekoro chinsemo cha Sironga yaso chinsemo cha Gesiaga oika Gesero bono palineki bago chingira magiga yepare yo korosi wa korende na sebirebyo banyare kubori wa banyare kweneke buna balindire pare yo koro ase binto bibiri bigo salia epara anemuno okobeka eubi ase epara na boigo ogo teacher emetaro gose ememberese buna omorikito
Fatgad Egesemba agotomanya ase obwekirano. Abamenyi abo bagutumika epara kurwasironga esiaga yacha gosoka gesero yegotoka imenye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango nigo besokire na kurwa ebirengero byabo maiga yepara egiga kongea koroisigwa ekibate bire nigo babere bakombiwa ase myaka emenge ande pare kono ndinga ya twalire standard iri takira awanye mburane tubono turi kujukunya kabana tubate ko pare Nore ya dos kuira banda banga bakunikira mu baira sana. Ngo etwe kaigo na urube baba ke stage asengenje kukita kale tiki. Tejo. To kunyara ko buhol na mesigo na chitamo si ora base kunyore kwa jingo tika banero. Hense moyende yabamenyi abaiga nigo baburirie abaiga bagutumika ebareye barende ebareyo natiba baisa koreta ebintu biria bigosaria ebara abande mararitirie bara ya rosiwe drainage Mondo ya bwero se losena kalfat kae otumba gosene megomba Kenya otumba matija kwanyoranga macha acha ko cha sepa abantu abindo ndabasabe abande maybe no gutamanya lakini kare block ya maja rweta set drainage ago chapara naenda ngya okore pare to arosiri so tiga tateme kore ne barno eto arosiri abatu yaro o gocha koreta su bungi saidi Chubaroro jabala makarmati kurbaega atichira tongo chiko tichora banyene mpate tichora makarmati ali kwa ba tanga semo ya basae abo babire ba okora emirimo ya maboko asepare yiga na barabo nigo babwate ayiga arabo neji ebijana bonantu tolega igase gase abande mbare tosomera tegase kuneye kunanje na tega pasana Gasi na rosa mera tu mheshimiwa nale kwa sababu aise kwanda kaigale atakipale jikinyinge iga konya kwanda kuna abantu bako pale gasi yo kabakora abato konya kagene experience Chingaki echecho nigo bamutogirie umubunge o West Mugirango umuske Steven Mogaka asoko bainyura na kubaroseria epare yiga eki batebire nigo ababunge abo babaire bako batangani egati abo muske Vincent Kemosi buna nigo batanyarite ko bainyura ekero barenge asoborae na kuria eirabuna nigo baraje kugenderera kumubwatesia Mana so karayo siwa kuri kaya berengia abantu baranyana ko abantu bakandi kujigiri abo jigiri weji gena idambe kwa ba konyaka ase bagutara ga yeye ntona atayo mheshimiwa asante sana asogo tunyora ende ngama kuna kitia nisia tawate hata na kumi tena bila problem mheshimiwa Antomosa Koti 1.7 ngama tusianza kuingiza mambo ya siasa tuseme eti Steve nini na nini, lakini kusema kweli Steve ameweka barabara na waanzilishi waka hapo nyuma wametuacha kwa muda mrefu bila barabara. Nashukuru sana. Chipara chinde echo chigendrete koroisiwa ase bunge eyiga ya West Mugirango ingamo neria ekorwa kibirigo yacha gosoka cooperative eria yatinga yacha kogenda igena itambe na boigo eria ya ibate yacha gosoka nyamotentemi hingo reporter getembe korwa se kenyore keiga kya gesiaga kegotoke meye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Fatgad Egesemba Mwancho murigirira na gukora nigo gukora no roboti inende rogo ichana korase ebunge ya Bobasi county ya Kisii ekirobono musacha yo mu wemyaka ya igato oyore umubuguri mesigo ase echiro ya mugunga bono anyalite ko sirio bugamba bwae ekirasoete asoroche ime yechinsemo kose ase chinsemo cha mugunga elio waka ontimbu kose opari korende akanyara kwengerwa na mache nekiro buna kolengana buna umulikito Gilbert Kobi agotomanya nigo bono nyagosira anyalite guswa asorochoru konya ekirabekire egento ogeke ase oroboti roiga rokubwatia
sensemo ya mugunga ase omusao yomo gw'emyaka 35 anyara kobaga goswaroche mnolio gwa kuntimbu kuri ndoso ase ndiba eyiga tachi kunyara kobaga gosoka endiba eyiga emanyikane tebuna endiba ya maria chana imya uroche rwa mugunga nigo abana banarite gwaka untimbu asaroro nabo yuko abantu abanene asomo muroyiga enyora ase okuru ekiga gatinde tekore ndonyara kobaga kurimira na kuirero gusira ko bwima bwaye abatengeri nigo baeresera igoro yege koru ekiga nangi kyaba nyuma omusao yiga taranyara kobaga gusira bwima bwaye momoro ikaracha aswera rugoroga otirimboka ochaga katiga ige kwamba korekana ngomwana nonyoro mogokoranga nko goshirikiara se marua ya gotindi bono ntumanyiti aronga marukianyu because ni mchana nabokoranga okwana nabikwa matana na maybe na tindete yano kana macha mugwachu lakini asibato na atambe hata ingawa ni ilikuwa mlevi mahali ni barefu sana na asara atambe alikucheza na oro akoimoka kusuka gochimotu kagusuka gochimega oguroche na ndosoka kamurambaro baikana spega iga ikiga omo muranaro yomo omo buata omo dei twende kuchigetigo nande mo muroyo ero mo buatuka era mo buatuka na ndoswaroche wenda gare sasa gakona kari kumba bana mbingo nya kwa kontembo katigai mo muroyo buato yonde omo tobeka gochiroche na kibona singeli gochizo William Muriro no senior chief obombaba East ensemo ase kurukanya ko bagekobera igo nabona taka ko kwana sa bayibori ase omocharo twanyori tukori arero omumuromo ke asiriri obugima bwa ase ngenjo ya mache iye gukwanekana ngamwa muroyo gari ngonya guchesa na bana banda iga mwache nara bagwa kontimbu abaroche ngana kira kinya sa na bwa tendi bere endiba nyamari ya chana imeyoroche rwa mugunga nigo tebekana kunyara ko bagegurira ogusira ko magima mange nase amagima maganya kuba gusira n'ubugima bw'umusa bw'umwako mo gotebekana gusira atanyara kuba kagutoka wigarichinga kichiga yamba tali rimwe irama ya abugima bw'abantu ngatwa rusira abantange babere batatu asenjirenga muneye na utwaje gotebya bayibuli mulenda abanenga ki bale chirusa y'umutinyo yonane tibanya gocha sa machaya gocha ontimbu ekegera na bagera machira make onyora ntu asiriwo abana baito asenjirenga muneye niga basabire abayiboli kunyana ko bwakubarinda abana babo cinga kibale isiko na mono ekero bagwaka ontimbu ase chindo chibunenchiga ekere gotanga mibasokorete myako bage kwitsiriria amagima abo inse igo tulenda abana baito atwakikishe ngambali ko charoche kwanya bagocha babe na abantu abanene lakini mbabase wa kontimbu nga mache na make tali make kirindi banera ira abantu baito abange tulende sana ntosiri bwi manande buno gutwasiria so mwana agitangoroku aire nigesare mugosi ndo mumenyo mugonga ona sonya ngurwa sabana baito baraserusa endibirera no oyo yikire no yo kabere gitete nando mwana uri gusoma orache primary standard 7 ga kibona abana baito nari kubakani mbo bose gucha endibeye kabere iye bwate ekabatire ntambe muntu no so tari kororokana ngori botere gatembe TV kurasa nsemo ya mugonga asurukirwa mugonga asege kurukenya ko bagekobera maritane nche Gilbert Kobi wanje umurigiria soroboti oro no tokorera ensemo oyikionga kurinde kirondo chenga etimu nereiga bali bakorokanga nabo Ali Birds batambire ekobuka Barnabas Gikonge kebaso oteba good morning kurochinse chia doa Qatar wekasobo agoteba chinse chiria chia Nyamasibi pamoja na tatu mabo Lawrence Gikonge na mamu mabo Josephine Gikonge mbia mwana sana Christopher Atandira wata wakura burangi Kenyambino murugio kama kawaida Lydia Kirubo na boigo na bana Sheila Matiange Muranga Mikae tatu mwabo mongina yani mamu mwabo mongina na tatu mwabo Muranga pole sana Stephen Nyabera kutaba kurachinse mocha kile Goris no are me yomroberio Jared Orure Matureti niga kutaba kurachinse mochiri chanya Chichi Secondary School Nyamira County nigo ako watch live Prince Tony awata wakura diaspora Nyabioto Nyamira
county Nyamira county pamoja hadi tamati abana bantu bali banjite chinso bagotebanga chinse mu cia diaspora ime yenya bioto county ya Nyamira. Isaac Bosinde agoteba kurwa Magombo niko ndani na my people Lydia, yani your people Lydia mbia mwana sana musori bwege susu agoteka kama kawaida kura chinsa mu chirichia Nakuru City Salams Club. Na boigo Haron Peter Otomba agoteba abagoria maremo babeire bobe ase okuneriria abaonia. I think ono roboti rore rwabantu bakonganywa bakonganywa kora ase ekenyoro. Na boigo Eli Mwache Alivio era agoteba good morning to you igo mwensi bari mugendete kobera ime yumurobelio sanga. Na boigo kolika ujumbe cheno gochoika ase studio erinde tunyare kogendera ase enchira ere eyobwamo kigima chinsemo cha YouTube Getembe TV na bokonyara gusanga ujumbe yao kogenda gari comment section elitari yao chinsemo chiri bwatiti omurobero gakuru na boigo ekerengerere ekyaongereke narari ali oroche agenderete kokurigire nonye nase kionga mangana na mange agenderete umuntu andake obekire ekenyenga oseneke chenge kubwati ngaki mugukiroka ogenda waka ontimbu obwa matembole botari gochiana amo obwa mate bumonto osibete na boigo na amache agotirimboka tina kumanya wekira boniga ninki ekyagera abange babo niko konyoranga abagosiria magima ase umugoko kose ase oroche na boigo ase chinsemo chiri cha Facebook na bogoswa area ase otonyora muna Getembe TV yanyare go follow ko like page to na boigo ase okobwatia umurobero iga masembo gose live erinde tonyare kugenda guska ase obwamo kirondo cheba omala kemabea janti igesare Red Star Omari na boigo Gregory Mogaka no bari me umurobero na boigo Obosha Dixon timitinga Obosha Dixon inkiriminity lakini etali mangana kenda gusanga ana kobeka ujumbe cheno abo ase comment section korina se egekai kekera busani gonda chikwirana abo igo korikiriria agati yali agenderete image gazeti chiri tukeriga telero nekirongo kuboleta basuguske kyagera umurobere no genderete nabo igo ikoraga chinsa evident chigotwara abari aborokia ba junior secondary school na no konyorenga anemia ketatu bono ngesa junior secondary school gose JSS ya soete aiga ase insi ya Kenya ni kuri grade kia gatano na kabiri kia gatano na gatatu na boigo grade kirigia kianda bona abana bari grade 9 bagochigoswa senior schools narari ali abarimu babiri bagwetera naki abarimu abaiga gose narari ali abarimu barorire gesa obonchoreria aboswa ase ewizari yiga yechiseme kirongo kubola serit kiriga ya Jumatano to okwariganirite amange to bosaguska kenda gutigara ime ya Getembe na boigo toeba kogendera gusanga aweterase ujumbe na boigo inamba yeseminere yera sekerole igie studio ose ekerole igie TV ya omancho murigere. Superstores Nero eduka asorgo guriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia ye chigage emerunge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon
sky blue na bwigo na green. Obutambe bwa mabati yiga nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika kinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yawo. Tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo mucuyigo busongo iyo erange n'eduka ya Safaricom. Bwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange n'ebengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinsemo buno savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya Pamoja Sacco yabere ogusira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpare ao abarikire abaritayire gusibali ensemo ya pension boygo abonjereria ibotani na Wakenya Pamoja Sacco iyo nyore obukoreri ubuya ase chinsemo na obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon munam development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusongo kahawa house raja moja ase para ya kisi sotik seba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasacco.com. Chama lieta ngoro kwa isa kwa mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within usi wanaintu tora onogo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosegwa ase sake ese walibatara join please njubwango mo join tukini Sacco yetu na gusi yetu esa magendo Wakenya Pamoja you our concern. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire buya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebintu aserigori erianse kegema asetauni gaya bosongo koni bare ebintu asensemo ya electronics na electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechiseme asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirugo chibesin nebinde ebinge asensemo ya cosmetics koni bari body lotion spray air food make up kits sabuni nebinde ebinge koni bari soda
soda nechi juice asansemo elia yadwa nkoni bali chi power saw chi generator chi piano nechi amplifier chi mixer public address systems chi nyange chi solar panel nabo igo asansemeli ya stationary nkoni bali chi geometrical set irangi jebikuruto chi kram chi calculator chi rubber nechi toy semoyende nkoni bali tissue papers chi savet chi dapa chi sanitary towels nechi toothpaste karuteri kwiba chi toothbrush boigo nkoni bali chi fridge agirira unyare kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintu gurite asosao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady I guess roundabout ya Busongo asa mange kwana no director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na maburi ande amange oratware sin number 0722 237187. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Hiyo mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshinda nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nugabes? Namaine enyagitari ye Nugabest nero yuka ebwate okubwa gukorwa obuwenye gwetira chimashine chekerero kurwa ense ya South Korea. Nugabest babiri bakubwenya amarwire ayo achandire omubusibu nabono arthritis amauga amagoro omugongo gwatia ulcers namarwire yinda onse aya onse gwetira chimashine chebo chekerero inyuraiga mariko betasindani mariko mana kubekera gusekurusia amanyenga niko bagutoka imiyu mu kibusungu asamagacho a Uru Towers mbarabare nebengi ya Kenya Women lirongo lya kabere ose second floor batarere rero guse obakiresi myasi number 0700260518 gose 0849557117 gose 0705860053 ngoro mugaka ngoro mugaka ke na kiwito mugaka okorra tindi bobe obo man none kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya nuka pesti na ndengi mwacha kwa nkolinya gitari kaki uruti na itana ni guchinya gitari kumanyika na mente kaki abana bane uchizindani ntungiru gutungu ni ngombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka nyagetari yitu ndori ko rusimanyinga ndori ko kobara ndori ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no Diamond tumenya buno ikaranse kana mari ko ikaransirete amari ko anara ko konya go so asenjera yo mubere elinda ko konye ko bwene mugaka na bono tukware ko nyara ko tara mugora yali ndialete amari ko anara ko so mugaka ago konyo mugaka ko konyoro sami kiera mbuke kabisa no mugongo mugaka yo ni kubuya igesi ndwe senyagetari yitu yanuka pesti ndori ko bara ndori ko rusimanyinga ndori ko bekera macho ndonse mugaka etu ko bwene ko tera senjera yekerero asokutumeka chimashini chito chiekerero cha Nuga Pesti mugaka buya mole ndio wazeo egena nyasaye tumia Nuga Pesti ebintu binde byosi tiga na nyasaye weka kurai omenye naenda kwe buya nugo sale nugo ato muberogo were tena kaira wa bane tenwe kera mtinyi ndoto na tabetuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na bahira tenwe kurumba gorira machine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyane ndo buyebe mwaka na wabo cyo chaga orani uyana agocha kwe miaka 85 Nugabest inchu naye bwenekerie obuwenya bwekene
subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingaki ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonsi inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amuni amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kwiba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyariko bagoko nyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinsemo buno savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya Pamoja Sacco yabere ogusira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpare ao abarikire abaritayire gusibaliensemo ya pension boigo abonjereria ibotani na Wakenya Pamoja Sacco iyonyore obukoreri ubuya ase chinsemo na obosemiguru yugutumiki buchibesa chilon munam development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boiguchi advance loans boigon korantura muri chibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu ya www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings gonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate branch chito ikome na inya chire within gusi wana into tora no konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosegwa ase sake ese walibatara join please njubwango mo join tukini Sacco yeto na gusi yeto esa magendo Wakenya Pamoja you our concern. Ne nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyumo inyangi gusuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Gatembe Television Network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba munyibita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726 Yokomboli umwanone kiririjane gusie bono na bukwegokia aso gusonja etibi ya uwanje ya Gatembe Television Network
wetera Zuku Satellite channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia Mwamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate boomerang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaye chigage emerungibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuigo musongo eyuerangene duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinsemo buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bari kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boigo abonjereria ibotani na Kenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase kinsemo buna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa loan buna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boigo chi advance loans boigo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarire chiabo chire asungu chubusungu kahawa house daraja moja asipara ya Kisi Sotik sibakire simyasi namba 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasako.com Njama lieta ngoro kwa isa kwa mwenga
CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings gonko bakira bia isoko chara Wakenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate chibranchi chito 14 chire within Gusii ona into toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosebwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini esako yeito na Gusii yeito esa magendo Wakenya Pamoja, you our concern. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buja nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebintu aserigori erianse kegema asetauni ga yabosongo koni bare ebintu asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa chi TV tabletop cookers chi microwave chi dispenser chi blender chi radio chi chararani chi blow dry chi socket chi cable chi bulb ne bulb holder chi heater ne binde ebinge phone accessories na chi charger chi USB cables earphones wireless ports ne chi sime asensemo ya household nkoni bari chi sane chi thermos ebikombe ebirogo chi basin ne binde ebinge asensemeria cosmetics koni bari chi body lotion chi spray chi air food makeup kits chi sabuni ne binde ebinge koni bare chi soda ne chi juice asensemo elia hardware koni bare chi power saw chi generator chi piano ne chi amplifier chi mixer public address systems chi nyange chi solar panel na boigo asensemeli ya stationery koni bare chi geometrical set irangi jebikoroto chi kram chi calculator chi rubber ne chi toy semoyende nkoni bali tissue papers chi serviette chi dapa chi sanitary towels ne chi toothpaste karuteri kwiba chi toothbrush boigo nkoni bali chi fridge agirira unyare kwegurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintu gurite asolsao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigase roundabout ya Bosongo asa mange kwana no director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na maburi ande amange oratware sin number 0722 237187. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege
mwancho murigira karibu sana rinde twagendere gusanga meyo murobiri wiga obwetwane ya getembe asinsemo yechi gazeti ritukeriga ria Jumatano chitariki ni sano nemo amainepi omwaka nko erole omwaka oro ngwakorense matuka kuminyoka abwango sana ase ebire biga kurigereria agoseto gwetera naye mwancho murigiria aigati yarere ase chigazeti chiri tukoria rero kirondo chinga chigazeti chiganje wate engane yamo yo murekeire ase chinsemo chonsi anomono igoro yo bwamate bwense ya Kenya na bwigo enseri ya America kurende evuna botambetia nkorigereria kusenkura ase gazeti ya The Standard nekiro obono ekorokia abuna umurai wense nigo ense ya Kenya yachakire kumure kwa kigima nenseri ya America kubwatekana na ukwebwatani ase amangana atari aronekanire gutwara obututukano ase amatuko abwangoiga umwancho murigire korengana ne gazeti ya The Standard igegotebanga Ruto on a US radar. Fallout in a standing rebuke, the U.S. Senate is weighing whether to strip Kenya of its coveted major non-NATO ally status just a year after granting the honor. At the heart of the fallout, ense ya Kenya au mwaka wa mabono koera magiga yuwanchira ko babuna nere usugutwara obwamate gutinyo bwamate bwa enenseri ya America anamono ko babuna nigere ena NATO ally usugutwara na NATO ameja na NATO ally status mwancho murigere etaite yo nigo yanyari tukubatoka ugocha sense ya Kenya ikiagera ni gense ya Kenya ere eye bwato bwamate borobu ya akigma nenseri ya Marekani yere eigati ye member kose sense ya Marekani ere member yense ye chinse chiri chimanyakana tabuna NATO chiri korwa kose chimanyakana tabuna North Atlantic Treaty I think organizations echine chinse chire ange emeronge tato na ibere echobono chibwate okubwaterana ekiro ense ya Kenya ebekire koba ase kyombekyo ngekegara nigense yiga etari member state ya NATO lakini niko ebwate obwamate bore boime kegima Kocha ase chinse echo korenda wonense ya Kenya ya murikiro egentikitaga naseki allegations of Nairobi's ties allegations of Nairobi's ties to rogue armed groups, abductions and torture of civilians, and alignments with China, Russia, and Iran. Ngabono enchira ense ya Kenya ya birige korokana namono abantu abange babire bakolete kubose bakonyora umuchando abande bagocherero bale ime yomochio Nairobi abantu korononye chinse chisco baraba bagokorero bya bari ase ense ya Kenya na ase ense boyende ense ya Kenya yaroreke gotinye yarorikane kobage gotinyo bo amatebo ense ya China nabo gontu bwate ense ya Russia nabo igo Iran eyobono kyarore kose andake kerire ense ya America ochaka kugechwa no murai winsi umuske William Ruto ekere bwate bichaya ya umuske William Ruto iga nabo igo asensemo egatwara ebichaya ya umuske Donald Trump. The proposed amendment demands a sweeping reassessment of U.S. Kenya military and intelligence ties, a potential diplomatic blow that could isolate President Ruto's government and redefine America's partnership in the country. Page ya kane nga nekyo nakikirire bono abaseneta imenseri ya America bachakire kuburia kosebanyare kuburia buna okubwaterana kosobwa mate obore gatinse ya Kenya na boigo America bonyare kurigererwa oboye ikikireirire ense ya Kenya gose umurai wense ko enyora kagutuguto isiko no kubwatesigwa gose gosirwa kora asense yo ya America bugano yo page ya kane Ruto in eye of a storm after calls in US Senate to review relations ngai kubwamate na buburache koba botari chinguru gose na buburache kobutoka. Page ya gatano, Raila's hardened opposition to NGCDF sends mixed signals. Enchira omuske Raila Odinga arorekanire kakobaga kwamiriria ikigancha kia national government na constituency
Development Funds gose NGCDF kiganja ikyo bono kiri ikia bajumbe aiga sense ya Kenya ni gobono ya chakire koleta ebicha ere etofauti ikigima nekero bono bakuboryanga andake ninki kiagerire omoske Raila Odinga achakire korokana gakoba aboigo. Some politicians accuse former Prime Minister of now trying to push for a referendum. Nigo bono bachakire kose banyarire kumo omochia umusike Raila Odinga nekero agote ekorokananga nigo achakire kubetereria bono nende okon amonchoreria abekwe ase katiba yense ya Kenya. Others say the BBI amendment bill had proposed to entrench the funds into law. Nga bono andake nigo bagote ba Others say the BBI amendment bill had proposed to entrench the funds into law. Nga nigo orobotiro rwa BBI na rwarigetie kwaneke buna chibese chuchanyare gonchorerwa kubekwa akobalichi kugusikira nchekyo kya NGCDF korende bono asamatuka ega nigo agendete gutena obokongu kwamereria engane yo kero bono abajumbe abangi nabigo abakenya bangi abarai bachakire kweburia inki gekogera Raila Odinga agendete gupinga ikiganja ikyo kya NGCDF gusikiganja kya bajumbe aiga ase ense ya Kenya. Nabo igo ase page ya kabere aiga kukwanirere wizara yekiganja ya serikali. House team threatens to impeach Mbadi and the principal secretary Kipto for contempt. Nga nigo bono yarorekane umuske John Mbadi na boigo ntubate omo principal secretary umanyakante muna Chris Kipto ekiagera nga nigo bachakire gukora kose bachire mamincha no guchika ho ikigambero. National Assembly Committee accused the National Treasury of abdicating duty. Treasury Kenya Power expected to shed light on 30 billion rural electrification program. Nigo bono baganeire kuruka opposio kamati ye bunge na boigo kwerana ki chibese chabere chigutumeka gusi chibese chabwato getwe anamono ochiase ekiombe keri ya Kenya Power inse yomurobere rural electrification na kichabere chigutumeka mugano y'ipage ya kabiri ase gazeti ya The Standard yeritko rero na boigo nekirongorigereria ase gazeti yoye page ya gatatu nigehota Mombasa TikToker arraigned in court over his social media post. Ndobate Musaiga umanyakanite buna Shadrack Omonde Okindo oyo kurwase county ya Mombasa bono niganya arteko kosini nyorire busi bwekigambiro bakega yokorokana kenteketangani nigo abegite uniform etanche iri kubekwa kose chianganchiro monto kero kubeka especially chinge ekero kubeka yange ndeonsinge bunane yabanyanyimbo kosine uniform ya kurochinse chinde nigo ekuba mamincha yeri chiko nigo egotanga police want to probe him for wearing what they termed as unauthorized uniform. Nigabegite uniform ekorokananga nigatichanga chirichita bwana etikobe kwa iga sense ya Kenya. Voigo agotebanga Okindo has been moved to Nairobi, also facing offenses related to terrorism. Nigobono arorekane kose yiga ore omona TikToker kose gotumeka umutandao ori wekerero TikTok mono nigo achakire komorekero ekiagera nigo akagire kubwateranirwa ase amangana ale oyobo kebago kose eyobo begu bono kirairwe ase ensemo ya omochio Nairobi kurwase county ya Mombasa. Now hutigana nayo tukorigira ensemo yende Dole urges senators to pass tough laws regulating unsafe substances. Bakwanda mariogo na boigo binyuwa byogo tindi aiga sense ya Kenya nigo mawaziri bobocheno moske Aden Dole anyare kubolia abaseneta banyare kwenekia baitire amachiko ase obwango mono ayo kurigereria enchira mariogo yega ayogotinde gose binyugwa biria byogotindia bigotumeka iga sense ya Kenya ikaragotabanga health CS says lack of laws hinders control of muguka mira and shisha enchira muguka egotumeka mira na boigo shisha iga sense ya Kenya nigo ere igoro gose digo
abakenya abange bakwenyora sako ikiagira bono machiko taiyo akurigereria naki ebinte biga gusena kia mario kwa yiga abonete gutumika mbara babonete ko mbara bibanjire ko yatumika ngaki kiechiga na boigo nsemo kichianje chibonete gwanchirwa konia mario ga yiga. Senate has one of industry pressure to block toxic product controls. Ngamangana yiga industry ande monekero yatukiringa ase mangana yokonia ebintu biga abyogotindi osamulego yogotindi no bono abange andaki bakwiranga enibo gotoka bono nero yeirire use nero yanyarire ko beka ensi ya Kenya asa ko ikiagira bono te kunyara gwetanga kurwasi amario gayo nabo go audit exposes 9.4 billion a citizen hall says millions paid in illegal charges. Opo korengana no mo auditor general aiga gose mo auditor orobotiro watu kwa no mo auditor general Nancy Gathungu nigo bono rokorokia chibesa gose wetera somorobero bwa serikali boko tumeka emitandao gose gotumeka umutandao konyora opo kuri serikali morobero manyakanite buna e-citizen nigo chibesa chinyinge cyanyare ko bachigosira 9.4 billion chibesa chinde cyanyare goso ase emibuko yabantu ekirobono anamono chinga kechiga obogima abokongetenga igumurobero yo nonye serikali yatebutenga ndake e-citizen nige gochikoleta obwasioku ase obokoleri bwa serikali nigo obono yaretiro muchando omonene kiragoteba auditor general says a platform ownership and management are conduit for massive corruption nga obono nonye abupatenirete mitandao yiga kusipatenirete morobero yo nigo bono nabo bachangerete okosira kwechibesa kosi okogendereria obukurumi. National Assembly Public Accounts Committee now wants e-citizen platform closed nekiro bono ekamati yebunge area emanyekanete buna Public Accounts Committee bono yanyare kubolia omorobero yiga gose enseme yiga ya e-citizen konyoro bokoleri wetera e-citizen enyare umurobiro yo nyare gutenna ikiagera bono niko orosiri munganyi ese chibesa chinyinge chigosirira chibesa cha Kenya. Ethics and Anti-Corruption Commission EACC desperate and cornered Kenyans turn to bribes to survive. Wono kolengana no robotiro abwatokiro ne kyombekeri kya EACC nigo yaorokire buna abakenya abange nigo bawojokire nabo igoko esona lya sabangana yobokurume go sokwena na maaki elinde banyale kwegendereria ase obukimobo. Counties, state agencies top graft list with job seekers giving over 240,000 to secure jobs. Ngabono egati yevyombe bibiri bitangane anomuntu tokorigereria chi serikali chechi county nabo igo evyombe ao bya serikali na bibitangane ase amangana yega yokwana na amaki ekiro yarorekana ngapa Kenya ase mutuka yega kwana na bale kwikachiriwo chimibere na emerongene 240,000 elio kwenyorera emeremo singinchonga ense osenigo ebinto bya kongire kigima nabondo che murekerete igati county gaiga kose igati county chirichitangane ntobote buna bonde county ya Elgeyo Marakwet county ya Marsabit Wajir naboigo egotebanga the most likely counties are most likely to pay for bribes to access services compared to other devolved units. Oyo kubwatukana no roboti rwa bwatukiro nabo yone bwategati county chinyinga iga nabo ngaki gosena ki okerengo kia obukurumi nabo kwana na amaki gose ase kolengana muna amaki akwana no ase chi county icho. Report says nearly all bribery victims avoid reporting citing fear and mistrust. Ngabono orobotiro nigo rorokiri abange mbaliko ganiko tema gose mbaliko tema gukwana obwene kiagera abange nigo bakoboa ekiagera ndake onyetori nebitoki ese gotoka wasabiruri yake na ndo chigoso na bekoba igetiro sana nabo igo nigo bako tatwaro kwegena gochase bali bako twara obwasio kugocha embattled Deputy Governor pledges a loyalty to Orengo. Ndobate omo governor osomo Deputy Governor abwe county ya Siaya omonske William Odol nabwe ndobate omo governor omoske James Orengo nekero bono ndo chingano nye babiri bagutwara okungusanana nigo obono
anyarire gotiana kigima na boyo koria koba omwegeno ase gochase omugavana we Omoske James Orengo mwana uyo page ne yakiana na boyo no kunyorenga asa matuko buna ega ekero tubwate omugavana wa Omoske James Orengo abeire gosachire missing asa matuka mange ndochingano ine gazeti ne raiga yate makomurekiranga igara senseri ya Marekani kwa nyorera obuwenia na boyo ndocherande aigati ya mangana alia sebigambiro mbuna bono engana yokosoera guse lichi koria bonete gwetigwa liokoenekia gokonya abakenya banyara korigereria guse banyara koricall kubaringoria bari abajumbe ase chinsemo bono ngengane yo yanyarete guse lichi keria kera litara eta gwikira boniga nigo ndochegati abakenya bairebirero byabo na kuboria nebwanete kwayirerirwa guse enchera neroro abajumbe bubonte kumorekerwa kigima na boigo gotigigwa emiremo gusekoruswa abisi ekero emiremo yasinyire ayunigati iya yara se gazete ya The Standard na boigo let's take extra caution to stop the spread of mpox oburiro boiga bwa monkeypox ekero obogendrete ko mentekana nigo bwaikire chi county 22 counties na cyo cyabere affected na boigo kerense ya Kenya yanyare gutwara chikese kose yanyare gutwara abantu chimisato na 14 babwate omuchando yiga boburiro bwa mpox obuno buriro bwo chabonge buna chicken pox lakini nigo bokoreta matundu gusiamana sana somobere na inde nigo bore oburiro bwo kwambukira ase obwango okigima na kira bakenya bakuburirwa banyare ko kwesokia sobonge na boigo kwirenda anene muno ekira bagendete kuburukana na bantu korwa chinsemo ayo negati yare are ase egazeti gakorende ase amangana yobo cheno Manje murigereria ayine gati yara arese gazeti ya The Standard yeri tuko oriarero korende ikira narigereria gazeti ya Daily Nation ase obugatakati we gazeti gekora kumurikira amangana ayobo cheno narake bwate amangana gekira gotebanga abaria bonsi babwata abana bake bose banchite kubikira abana chichuma sa maino abana b'imyaka insi y'imyaka 12 mbabona kubikirwa braces. Avoid braces for children under the age of 12. Ayebuna moiboli ayebuna montondo pansi oteneta abana kubwata mwana ndake watebangese njote gito mwana amaina yanyare kubikwa abe line buna andake organitie mwana gw'emyaka 12 tabana tikobekerwa braces naseki egotebanga nebwenerete abana baiga niko bobonete gotigwa amaino abo ara kongekegera n'abana abake mono yiga nigo koyanyora ase obugatagati gusasensemo ya FPZ gusase obugatagati bwe gazeti yiga ya Daily Nation ansemo ya parenting na boigo egotebanga why you should schedule your baby's first dental visit after 4 months nga umwana atarachaka komera maino umwana kabate miti nyene niko bwanete guchaka kutarira umunyagitari bwa maino umwana go arigererigwe na boigo ekero umwana yikire myaka 12 gusatarika onye tariki myaka 12 mangana yo kumubekera chichuma go braces abaiboli bakyani na ase gazeti yiga ringana riraro ndiriri ense ya Marekani go sense ya America bono ya chakiro gutwara umuchando kigima gose abaseneta baboringa obwa mate bwense ya America na bwo bwa mate go sense ya Kenya bobonete kumorekerwa na seki ikegera umurai bwense ya Kenya Muske William Ruto niko arorekanire gote mugutara chinse kiri kitari kogenda mo nense ya America bono bono ntwatense ya China ntwatense ya ntwatense buneri ya Russia na boigo ense ya Iran nekiro egotebanga US probes Kenyan officials over RSF agose rapid support forces links and abductions na boigo nkomorikerere ekyombe kereke gose kira sense moyo kwamerere serikali meyenzi ya Sudan kemanyekanete buna rapid support forces RSF
nga ekero ense ya Kenya yanyare kukianchira gose yanyarite ko bake kugianchira gukora gose koreta urwembere rigucha sekiombe kibono ense ya America nigo yachakire kurigereria na andake enchira ense ya Kenya igenderete kwebugoria nabo igoko rosio bwamate gucha chinse chinde tiri kogo page ya kane ne ya gatano naro ase gazeti ya Daily Nation onyore omugano yo asinchira engikerano kegima nabo igo egatie bintu biri bikomorekerwa mbiri nga egotawa the falling out edao senator wants a major na NATO ali status revoked bagota ngobwa mato bono butuguterware Kenya faced criticism after the abductions in Nairobi of Turkish nationals ntobwate abaiga crossing ya Turkey banyarite koba bagojerwe meyo bugatagati bwemochi o Nairobi abo barenge kuse ingani yanyarite koleta obwo bagose gose arobwo bagochase chinse chinyinge ase ense engima nabo igo nebwata mangana ya borokiwa ekero bagenderete na mangana abo ya drama kose music festivals ekero bagenderete imeje chinsemo chiriche county ya Meru kose ase eskuru manyakale college manyakale una Meru Teachers Training College ekero borokiwa kora chinsemo bagenderete kwa mirania samangana ya matera aroro at the national level. Naboigo asepeji agatato egoteba CS cites higher enrollment to defend cut in university fees. Public universities across the country have been feeling the strain of a growing financial burden. Bononga chiskuru chi university chinyinge chiri cha serikali me yense ya Kenya nigo chabere chigotwara okomigika ekiagera bono nigo watabwati chibesa chisaine education. Fee cuts are part of a broader funding strategy that includes enhanced efficiency in resource mobilization. Ngapono nonyene kire serikali kendete kokia chibesa chigoswa ase kose kokia chibesa chigoswa ase chiwizara nigo ekororekana umuchando omonge owere gose nigo bokongo bwasoire ase chi university chiritire echi serikali mugano yo esepeji ya gatatu gazeti ya The Daily Nation na boigo gotigana nayo ndochaiga ase mungana yebigambero kora ase familia yayo gosenka yaye umugavana mukuru county ya Mombasa nando yoro mwaziri wa mangana yechinyanja ase matuka yaiga Omoske Ali Hassan Joho ekero gotabanga Joho family business empire shaken, legal woes. Supreme Court halted a construction of 6.4 billion grain handling facility at the port. Ngakorokana asichinse muchiricha Mombasa mbaligetie kwa gacha mbaligetie kwa gacha esto enene kegima ya mangana yokorigereria oseyo gutwara chinyeke yere yechibesa 6.4 billion korende ekirambero kyanyarire gotenenia okogendere gokwagacha kwengane yo e-citizen flows exposed 10 billion Kenyan shillings lost, 2.5 billion Kenyan shillings collected illegally. Ngabono asumrubiriga o e-citizen kolengana nonye ni gazeti eri ya The Standard naro nigo umurubiriga obwate umochando okigima ikiagera bono ngawikira ase amatuka yiga chi billion 10 cyanyarire gusira nabo igo chivesanchira 2.5 billion bono cyanyarire ko bachigosangirirwa asinchira etabwenereti umugano yo peji ya gatanu na gatatu igazeti ya Daily Nation nabo igwasensemo yende nabo obotutukano bogendete kone kyo ime kyama kya ODM nekero andake bali abo botande ibi kyama gya Jubilee bagendete ko ligereria nga mpachiye ko musira Omoske Raila Odinga kurwa ase ensemo ili kusikurwa sokubatana kwa Azimio la Umoja. Yote political alliances, a debate on whether to back a Ruto re-election bid widens cracks in ODM. Pono ODM niko bagende kutigara kwenye njia panda. Pono basinyire bagochiko genda gusira ogochoro kwaye Omoske William Ruto ase entunda iyende kuse eboboni tukoira na baswe nande kuse bagende na mangana ya opposition kuse okwamireria serikali. Peji ya 10 nerewate omugano yo asinchira
yoboikirano na boigo omo ntobate mo speaker we bunge nene omosikie Moses Wetangula ne kirate blinga bono tari bunge bone tukubikirwa mamocho asingana yowetie gose ase ebile osasa ugo tabekali chiko dio kaneke una abajumbe banyarire kumurekwa kegima gose banyarire gotene ni gwa emeremo ekero yarorekanire nga basinyiro gukora emeremo Wetangula wakanire nga amamocha yutabone tukubikirwa ensemo ya bunge ayo negati ya yare ase igazeti ega ya Daily Nation ayeri tuko ryarero mwancho murigerea ase bari bagendete gusanga nainche ujumbe chabo gwetera chinsemo cha Facebook chinsemo cha YouTube nabo to kugenda gusena bo kugenda kulika ujumbe yago gabo umanye chinsemo chiri ombwate tukorona boigo ase obwango mono igazeti ya Taifa Leo egote bangome za ufisadi Mulungula kaunti za Uasin Gishu na Baringo, wizara ya usalama wa ndani chini ya Murkomen, idara ya polisi, shirika la NSSF na tume ya TSC ni miongoni mwa taasisi zinazoongoza kwa ufisadi. Ononga egati yechi kose ebyombe osechinse mochiri chitangaine asamangana yobokurumi kupatikana no roboti rwa bwatu kiroboniga ne kiombe kerikia Ethics and Anti-Corruption Commission ki kiombe kia EACC niko ondoche county ya Uasin Gishu nero etangaine kulingana na gazeti ya Taifa Leo county ya Uasin Gishu nero etangaine kabatu ne county ya Baringo na boy goto kutikana county chiga ibere ase chi wizara wizara etangaine ne wizara yoborende boy wizara yoborende boy mena etangaina samangana yobokurumi ayongorengana ne gazeti ya Taifa Leo na boigo ntobwate ekiombe gose ntobwate umuroberi oyoiga omukoro umuroberi ga ONSSF na boigo ntobwate kiombe giokorika bali mo igasense ya Kenya gia TSC na boigo ntobwate idara ya polisi ebyo nabyo igati gose Kenya Police ayin inigati chinsemo chiri chigendete kutangana ase amangana yobokurumi egazeti yo nechibeke taiga kwenye county ekirotokuri ya chi county ase okwana na maki county kichitangaine okolengana na etebo irigabo gose una babegete chiri babegete iga egazeti iga ya Taifa Leo ntobwate county ya Uasin Gishu kabwate wene county ya Baringo kabwate wene county ya Embu Homa Bay na boigo Bomet ekero bono amakia kwenanwa ekero asekero ngose omobarwa maki kwenanwa nigo origoro mono na boigo tokorigiri asechi wizara ministries echiri chitangaine ase amangana obokurumi na boigo kwenana maki ntobwate wizara ya usalama wa ndani interior Ministry of Interior kusia mangana yoborende boime mwancho murigereria aho ntobate wizara ya afya eri yobocheno ntobate wizara ya fedha wizara ya finance ntobate wizara ya ardhi na makazi na boigo ntobate lands ministry na boigo ntobate eri yechisemi echo ni wizara chiri chitangana kero kuriga yechisemi obocheno twarigereria oborende boime twarigereria echindemero na boigo eri yechibesa chiwizara chiri isano chintangane kigima ase amangana ya maki ase amangana yobokurume na boigo tokorigera idara ase ebyombe biribi itangane mbere Kenya Police na boigo ntobwate eri ya immigration na boigo ntobwate iga emanekana tabna afisi ya kitaifa ya usajili ntobwate polisi wa trafiki kose traffic police na boigo ntobwate usajili wa kiraia na SHA umurobeliosha na Kongo hapa hongo ni lazima bona si nga lazima umuntu anyare konyora kubwato kali yaki erindo nyare konyora opokoleri entangani nereri tukorigirira Teachers Service Commission nga TSC 100% lazima abantu baina ne ongo bamaya konyorera emeremo na boigo ntobwate wizara ya labor na ulinzi wa raia ntobwate Ministry of Labor na aronga hongo lazima enano na boigo ntobwate NSSF KWS na hazina ya kitaifa asilimia ekote 100% korengana no roboti rwabwangoiga roboto kiro ene kiombe keri kyokurwani obukurumi gya Ethics and Anti-Corruption Commission kose EACC ayonsi yenyore
nga makao makuu ya rushwa yanikwa ase abantu bakwena amaki usasa amaki atangaine ase obukurumi butangaine kigima bono niko yabekirwe use chabe chinsemecho chabekirwe teneni peji ya kabiri oinyora omugano yo asinchira enyikerano kigima Uhuru tayari kuunga Raila akitema Ruto nga kurengana no yore kurengana nonye buna egazeti ya Daily Nation nero yare kwerera bono nga ikiombe gose makeri kia Jubilee kero nkere tayari kigima kocha kumosira omoske Raila Odinga lakini akorege ntekemo atige gutwara orombereri ase serikali yaye omoske William Ruto igonga Jubilee na bere tayari ndiko bagotanga Raila Odinga ni mtu wao hadi mwisho ngambara nyara kumutuguterare kusembara nyara awajaweza kumtema wikira boniga ikiri bagotebagyo kankeringa andake omoske Raila Odinga kagotiga gukora ubwa mate boro buya na omoske William Ruto kusika gotiga kubwa goso okore emirimo ne serikali ya makiaiga Jubilee nabo barachi kumosira ase obochori obonene bore busyo ne amo robero yo citizen ase chibesa cyanyarire gosirira chinyinge nore omugano yinyara se page ya gatatu noro nabo igo eyo nabo igo kurase nkaya ye Ali Hassan Joho no omugano yo kwanirabo ekirabono ndo chinge kigambiro kyabo berera kyaba kongeire mbago chikogendera kwagacha ekyo barenke kwagacha se ense mugose mbari go kwagacha sto yeje yokorigire yache yokorenda chinyeke ari ase kaunti ya Mombasa na hiyo wetangula ajitetea asema hausiki katika kuchelewesha kutimua wabunge ngogo tukuterale abajumbe wetangulero nyare kwerusa nani sengane ya wote banga bunge teratali ero ya berike kokeya kose kutanga machiko ayota busakobekwa yokorigire leo sokone kibuna abajumbe ba Rutiro isko ekero emeremo ya basinyire na boigo changamoto za kijamii zatawala katika tamasha ya muziki ekirabona borokiwa bagendete kwigia kosekorokia ebiegwa byabo asamungana ya amatera kose music festival nigo bono bakorokia kose banyare gosokia amabe ali agendete kwenekiwa na boigo michando eli abantu abange bagendete kwenekia ane muno aiga asensi ya Kenya na boigo vifo raia waonywa dhidi ya kuvuruga ushahidi bono ase amangana ya okoba kirori usoko chikona no bosaiti ase abantu bali basiria magimabo ni gondoche abakenya waboriwe banyare gotiga kuburukania mpako nyara gutanga obosaiti usemba ko omuntu akobwandake ko bomusaiti gose ekero maite ngo bosaiti mbororo banyara gutubirira mugano uyu yinyore ase page ya gatano ase gazeti ya Taifa Leo. Mgawanyiko wa wanasiasa katika vyama una lengo fiche na rega wotebanga enchira akorokana abarai bako bagekana gesiasa anamono gwetira ase vyama nigo babwate kusemba bwate amaroro abo ayo batarikogania andake anyare kumanyekana na abantu bande. Rais amefanya vizuri kutimiza ahadi kwa Harambee Stars muraibense asikubato kachibesa chiri aliyeteira yokubato kachi shilingi milioni ya moko chase bale bonse barabagosoria betimu ya Harambee Stars ekiro ere nyorere obubu ibondo bwense sekeminane kya chana nigubono ndo chabangi bago kiri gitambo kirekyo ekiro muraibense anyalete kubato ka 42 million milioni emirongene na ibere gochase etimu eyo magega yetimu eyo kwebwera ase entunda intangane goseke minana oigetangane gochase etimu ya Democratic Republic of Congo gose DRC. Navoigo aibu Rwanda ikikubali kupewa wahamiaji haramu kutoka USA ngabono bali banyare tokosa senseri nga mpantu mbraiga konyoraga bali ase chinste cyabande batari kubwati amachiko bono nigo ense ya Rwanda yitabire konyora abo babonete ko rusiwa asenseri ya America bonese ya Rwanda yitabire ko bakomodete boncho murigereria ekero onkukorera abo
kose enekero nkorigereria ase gazeti ya People Daily ase obwangu mono erinde nyareko kora kose gukomanya eringana rinene ase gazeti ya People Daily yerituko ria rero ekerondo tinga aiga ase dondo akondonga ingana nera aiga ere yokogokia sana ase gazeti ya People Daily egote Maraga on Ruto armed with the Bible nga omoske David Maraga ere ni kubono acha kirisigia gochose omuraibu nse omoske William Ruto gotumeka Biblia. Unlike his rivals, a former CJ is a political greenhorn, making his first stab at elective politics. With his unexpected candidature, he has stirred the waters. Ni gubono ndoche omoske David Maraga ere nabo imugetie bichaya na berabo imugetie ebuku kegima nga ere bono nikagotumika andake injili gose obukristo kurigereria gose kwamereria serikali ya matukaye umwana uyu epeji ya kane gazeti ni ya People Daily. Uru's Jubilee in fresh strategy ahead of 2027 polls. Ikiama gia Jubilee wono giachakire korokia emirobeli emeya ase obochori obonene ebori ebosio umwaka 2027 ekirabate biringa nao bakwirwa kigima se wanaweza jitolea kumosira umoske Raila Odinga lakini yekere iratoke umoske Raila Odinga tariko karembiremo nere umoske William Ruto. Abigo kero ngokora ase semo ichi gazeti wancho muligere ase semo ya dondo geiga egotebanga demu ashauriwa aache asira apate wa kumuoa kora chinsemo chiriche county ya Mombasa. Changamwe atabanga mosubati otebi wanyara gokiyo borora bwate nari aranyore yo kumuira goso nari aranyora umwanchi nabo gukora chinsemo cha na kongo kora chinsemo chiria cha Nyansiongo asoro gongorwa gusi okay na wabigitenga igakisi lakini Nyansiongo rese county ya Nyamira egota wakazi washuku Jombi kukatalia kwa marehemu. Wakazi wa hapa walishuku nia ya Kalameni mmoja ya kukataa kuondoka baada ya mazishi ya rafiki yake kufanyika. Polo alidai kwamba marehemu alikuwa mwendani wake mkubwa na alitaka kukawia kwake kumfariji mjane. Abanabo sani babere aba mura timete usenevi sora usenaba sai lakini mba okoranga oyo mona nyomete lakini kwa bahati mbaya oyo nyometa kanyara gusiri ubugima bwae lakini bono musani oyo imemono ligo akoteba gose nigangire kurwase omuchiga nigagoteba nga ikiageranya gusira no musani oye bwengenchorenge umusani oye onendugu yae nere buringe mambo yote asale bono tigara keigo anyare kolera buikira no gusanyare ibirero byae igagotenga tigara elinde anya kumutinya mariga oyo manyekanete buna nere bono tigere omotakanwa asinke yo chinse mochia Nyansionga na makongurende otatikane na boto kumanya mayenda kia igabwate gocha asinke yo gosenga ki aumite angana ekero musani yanyarete gosiria obugima bwae bono tigara alire buikirano na boigo kirara amwe gosoka kurana na bokonyoranga utukire agotanga mimi nitaka hapa kulingana no ngwano iga nigagoteba mimi nitaka hapa hadi mke wa marehemu apate nguvu ya kuendelea na maisha. Lazima niendeleze kile rafiki yangu alianzisha. Nikiondoka marehemu ataudhika nami sana. Polo alieleza muungano ya katebanga njitindi Oscar bika omorugyo igabo musani one araiti takago isande kago sekago chaka koba gotwara chinguru riro na bongo sukatindegeti omoikabo musani ono chake gonjanda. Inadaiwa semi za Polo ziliwacha wingi vinywa wazi. Inasemekana kabla ya marehemu kuzikwa Polo alikuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kila kitu kinaenda shwari. Nkore gunde director ne babo kariri bagoteba igandake abasani asinare moche mwabeka boundaries ko sasa narogwe kawate abangaiga ntobone tigwetereria iga korende abokonyora ngo musani oliogo andake kero kwa ruraso boiko bwense nabaho korenderenga
konengana norboti buno roiga urukuro chinsemo cha Nyansiongo iyo Nyansiongo itenge gutoka emiaburabu igo obona abantu ba Nyansiongo igo obatigarete no goichana kiagera bono mungano igo tebiringere ni gagutigara no mutakano yo iga bakaga ukora kolera rirori amanya gusuke kiagera obosani bwabo gwikaba gendere ngakeri omusani oyo achagete goika agetabu kimoncho murigiria ayo na yari ase usa yaringe ase chigazeti chiritko riare korenda Alex Maudi niga gotebanga no ari meyo murobe na David Mautinya kweba Peter Omweno out watching live korochinse mo chiri chanya bituno massive Pomachoge Burabwe County ya Kisii akotaba nigere loud and clear. Victor Omondo Mienda ni akotaba akoboria Evelyn Mugundenga yare Moya Nanda akotaba korochinse mochanya genge no murugio ya Hailene Mura amono mo MCA Timothy Ogugu Magenche Ward. Alex Mauti kura okay, Alex, I think na kumire ange kabere na boy gonto wate Evelyn Mugunde ni gawote banere Eve Enchosto kurachinse mochia kiamo kama yaito na Eric Osoro Victor Mondo Mienda na Dominic Marube ako tionde ene mbia mono kigima boigo Elizabeth Moige Eric Mbaka kurachinse mochia bumbaba borabu gesaba kwa na ontore imeiyo morobere mbia mono sana na Omondo Mienda utabereka mkawaida kurachinse mochia Kilimani mancho murigerea kogenda se mutimoko anongo kolera chigazeti chiri tukorera Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntubwate time tempo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon
sky blue na bwigo na green obutambe bwe mabatiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate ibintu bindi bwigo ebyo okunyara kabo gutumika kinga gicho gwakeranya mabatiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyara kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenya ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex niyo mucyo busongo iyo irangene duka ya Safaricom bwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'omugusi negukinya omugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinsemo buno savings loans obusemye bwo gutumika kibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe kiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Kenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase kinsemo buna obusemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa loan buna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantora muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange patarire chiabis chiabo chire asungu chubusongo kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik sibakire simyasi namba 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasako.com Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chara Wakenya Pamoja Sako kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within gusi ona into toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosebwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini esako yeito na gusi yeito esa magendero Wakenya Pamoja you our concern. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire buya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebinto aserigori erianse kegema asetauni gaya bosongo koni bare ebinto asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani chi blow dry chi socket chi cable chi bulb ne bulb holder chi heater ne binde ebinge phone accessories na chi charger chi USB cables earphones wireless ports ne chi sime asensemo ya household ngoni bari chisane chi thermos ebikombe ebirogo chi basin ne binde ebinge asensemeria cosmetics ngoni bari chi body lotion chi spray chi air food make up
Kids chisabuni nebinde ebenge koni bare chisoda nechi juice asansemo elia yadwa koni bare chi power saw chi generator chi piano nechi amplifier chi mixer public address systems chi nyange chi solar panel naboigo asansemeli ya stationary koni bare chi geometrical set irangi jebikoroto chi kram chi calculator chi rubber nechi toy semoyende nkoni bali tissue papers chisavet chidapa sanitary towels nechi toothpaste kuruteri kwiba chi toothbrush boygonkoni bali chi fridge ajirira unyale kwegurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintu gurite asosao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigasi roundabout ya Busongo asa mange kwana no director o Hassan Wholesalers ase ogo kairigori na maburi ande amange oratware sin number 0722 237187. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Hiyo mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamuacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nugabest? Namaine enyagitari ye Nugabest nero yuka ebwate okubwa gukorwa obuwenye gwetera chimashine chekerero kurwa ense ya South Korea. Nugabest babiri bakubwenya amarwire ayo achandire omubusibu nabono arthritis amauga amagoro omugongo gwatia ulcers n'amarwire yinda onse aya onse gwetera chimashine chebo chekerero inyuraiga bariko betasindani bariko mana kubekera gusekurusia amanyenga niko bagutoka imiyu mu kibusungu asamagacho a Uru Towers mbarabare nebengi ya Kenya Women lirongo lya kabere gose second floor batarere rero gose obakresi myasi number 0700260518 gose 0849557117 gose 0705860053 ngora mugaka ngoro mugaka ke na kiwito mugaka okora tindi bobe obo mano ne kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nugabest na ndengi mwacha kwa nkolinya gitari kaki oruti na itana ni gutinya gitari kumanyika na mente kaki abana bane uchizindani ntungiro gutungu ni gombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka nagitari itu ndori ko rusimanyinga ndori ko kobara ndori ko kobekera macho mugaka etu bwene gwetera samari ko itana no Diamond tumenya buno ikaranse kana mari ko ikaransirete amari ko ana rago konya go swa senjera yo mubere elinda go konye ko bweno mugaka na bono tukware konyara gutara mugora yali ndiarete amari ko ana rago so mugaka ago konyo mugaka go konyoro samikie yera mbuke kabisa no mugongo mugaka ira ni gubuya igesi ndu esenya gitari itu ya Nugabest ndori ko bara ndori ko rusimanyinga ndori ko bekera macho ndo se mugaka etu ko bwene tera senjera yekerero asogotumeka chimashini chito chiekerero cha Nugabest mugaka Buya morle 안녕하세요. Egena Nyasaye tumia Nugabest ebintu binde byonsi tiga na Nyasaye wekara kurai omenye naenda kwebuya nubo sale n'ubwato mu biruhu were tena kaiga bali bane tenwe kera ndinyi ndo na ndo tuwe clinic kyo muganga ne kyo mongena na bahira tenwe kurumba golera machine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuba clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyale ndo buyale mwaka na wabo cyo chaga orani uyana agwacha kwe miaka 85
Nugabest inchu naye bwenekerie obuwenya bwekene. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito mwigo share n'abasani amuni amate iryo bayigokie bemanye nawe semya tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere iryo onyariko bagokoyanyora chingaki abikiri ase umtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kyamwamogusie. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemye bugutumika chibesam na diaspora savings ase bari kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere ogusira okonene ase abaremi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibaliensemo ya pension boyko abonjereria ibwatani na Wakenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase kinse muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa loan muna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantoro muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigo kora savings wonko bakira bia soko chora Wakenya Pamoja Sako kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within gusi wanaitu toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosegwa ase sake ese wali batala join please nchubwango mo join tukini esako yito na gusi yito esa magendo Wakenya Pamoja you our concern. Nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi rusuko kwa